International ahithi along kecho ajangthu anam pasundet pen aphi India sorkar ahin pen kecho ajangthu anam kapasun pon nangji ahukum company do-an aphan ta pachini pon tanglo. Detpi angkang amuluk aphan eson abirta kimi. Bangso abirta kimi kejong pon lake kecho ajangthu abirta. Karbi Anglong Live abirta pen kachinidun ateng pulote labangso arui angbong anam kapasunji abirta long pon. International ahithi kulat along kecho ajangthu anam pasundet aphi Central Government ahin penta bangso aphuthak ardi kedeng pon abirta long pon iklo. Kecho ajangthu anam kapasunji aphan labangso arui angbong pen alam do. Kedamtang apor ahut angtan adet pen India aphan nangkasalon amo kangha pon dolo. Bangso pen ajok ilitum adet mate India angkang along kecho ajangthu anam penang kepabat pon theklong. Bonta non eson ning karong nangji alam abangke labangso arui angbong pen kecho ajangthu anam pasun ikpo. Labangso ahukum Central Government ahin pen pachini ponlo. Kecho ajangthu kasonse a-company do-an aphan ta Central Government ahin pen anam kapasun ponji ahukum pachini pon tanglo. Central Government ahin pen kecho ajangthu anam kapasun pon nangji ahukum ateng ke ilin ajangthu along sika kep atangka pajum pon ikpo. Lapu kecho ajangthu abangle anam pasunpo seta halapu cylinder anam abangke kapasun ponji abirta keklang pon avelang. News Desk Report, Karbi Anglong Live.